عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour tout le monde، معكم prof نبيل في فيديو جديد. في هاد la vidéo ان شاء الله on va essayer de faire ou de corriger هاد les questions. Calculer le taux de la marge sur coût variable, remplir le tableau d'exploitation différentielle, déterminer et interpréter la date de réalisation du seuil de rentabilité, calculer et interpréter l'indice de sécurité. اللي عليهم 3 points في l'examen national ordinaire. Alors avant de commencer la correction de l'exercice, j'aimerais bien vous rappeler le programme de la matière comptabilité pour les sciences économiques. Premièrement, عندكم la partie 1 اللي هي les travaux d'inventaire. Partie 2, l'analyse comptable. L'analyse comptable فيها l'analyse du bilan, فيها l'analyse d'exploitation. L'analyse du bilan هي اللي فيها tableau des redressements et des reclassements, l'analyse le bilan financier et les ratios. وبالنسبة l'analyse d'exploitation فيها tableau de formation de résultats وفيها la capacité d'autofinancement. هاد les deux هادو forment l'état de solde de gestion. وعندنا le dernier tableau في ال programme كاع اللي هو ال tableau d'exploitation différentielle اللي غادي نخدموا عليه اليوم. Donc كما كنعرفوا اول حاجه واهم حاجه كنبدا بها في les vidéos كاملين ديالي وهي la lecture concentrée على les énoncés. Donc نبدا. Pour l'analyse de son exploitation, l'entreprise vous fournit les informations suivantes. Le chiffre d'affaires est de 6 800 000. Donc, كما كنعرفوا le chiffre d'affaires هو le prix de vente unitaire fois la quantité vendue. ولا c'est l'ensemble des ventes. Donc, شنو هو l'ensemble des ventes؟ شنو هما les types de ventes اللي عندي pour une entreprise quelconque؟ إلا كانت une entreprise اللي هي commerciale غادي نلقاو vente de marchandises. إلا كانت une entreprise purement industrielle غادي نلقاو vente de biens et services produits. إلا لقينا واحد l'entreprise qui fait les deux, le négoce et en même temps l'industrialisation, donc هنايا كيكونوا عندها بجوج، donc كنجمعهم بجوج في le chiffre d'affaires. Donc une entreprise commerciale كنشد les ventes de marchandises كنخدم بهم comme chiffre d'affaires. Une entreprise industrielle كنجيب ال vente de biens et services produits هما اللي كنخدم بهم le chiffre d'affaires. إلا عندي une entreprise qui fait les deux كنشد les deux ventes وكنجمعهم مع بعضياتهم. Pour هاد l'exercice اللي هو ordinaire 2012 ما نحتاجوش نديرو هادشي، علاش؟ حيت le chiffre d'affaires معطينا في l'énoncé. Très bien. Les ventes sont supposées régulières sur toute l'année. خصني نعرف بلا هاد la phrase هادي كنخدم بها في la date de réalisation du seuil de rentabilité ولا سميتها ال point mort. Le seuil de rentabilité est de 3 200 000. اشنو هو le seuil de rentabilité؟ Le seuil de rentabilité c'est un chiffre d'affaires حتى هو، يعني حتى هو مبيعات، ولكن qui donne un résultat courant égal à zéro. C'est-à-dire الا بعت هذاك ال seuil de rentabilité، يعني دوك les quantités اللي كيعطيوني le seuil de rentabilité، كنكون je réalise ni gain ni perte، يعني داكشي اللي كنبيع كنخلص به tout ce qui est variable, la matière première et cetera، و tout ce qui est fixe بحال le loyer. Donc le seuil de rentabilité كنخلص به ال coût variable وال coût fixe وما كيبقى عندي والو. Donc كما كتشوفوا هنايا l'entreprise a réalisé 6 800 000, c'est-à-dire كبر من 3 200 000. Donc هي في la partie اللي فوق le seuil de rentabilité، donc هي في la partie ديال le gain. بقاو ليا les coûts fixes كنعرفوهم كاملين، هما qui ne varient pas avec la quantité produite ولا qui ne varie pas avec l'augmentation de l'activité de l'entreprise. Très bien. Donc, نعطيو شي exemple هو les coûts fixes. نعطيكم واحد l'astuce هنايا تردوا ليه البال. في هاد tableau d'exploitation différentielle عندكم جوج الحوايج اللي مهمين وتعرفوا بهم تخرجوا كاع les exercices. اول حاجه هي خاصكم تحفظوا العلاقات حيت هو فيه بزاف ديال les relations. ثاني حاجه وهي خاصكم تكونوا كتعرفوا هذوك العلاقات تخدموا بهم وتلعبوا بهم، c'est-à-dire شي حاجه كتكون بالناقص الا دازت للجهه الاخرى كتولي بالزائد لتحت et cetera. Donc انا غادي نوريكم plus في les exemples اللي جايين. Donc نبداو ب la question الاولى اللي هي calculer le taux de marge sur coût variable. اش كنقول؟ كنمشي للعلاقات اللي كاينين في راسي وكنبقى نتفكر فيهم اشنو هما العلاقات اللي فيهم le taux de marge sur coût variable. Donc هنا كنجي. كنبقى نقلب حتى تنلقى داكشي اللي عندي في المعطيات en même temps كاين في ال relation اللي عندي في ال cours. Donc ال relation اللي لقيت انا هنايا هي هذه: le seuil de rentabilité عندي déjà هنا، ال coût fixe كاين هنا، وداكشي اللي مطلوب مني كاين حتى هو في العلاقه. Donc شنو كيساوي le seuil de rentabilité؟ Égal le coût fixe sur le taux de marge sur coût variable. Donc هنايا كنطبق العلاقه ديالي. الا بغيت le taux de marge sur coût variable تبقى بوحدها، donc غادي ندوزها للجهه الاخرى. Donc الا كانت لتحت غادي تطلع للفوق، و le seuil de rentabilité كان الفوق غادي يهبط لتحت. Donc العلاقه غادي تولي ليا هي le taux de marge sur coût variable égale le coût fixe على ال seuil de rentabilité، وكنطبقها في ال calculatrice ديالي. Donc بالنسبه لل coût fixe هو 960000، donc 960000 sur 3,200,000 ديال le seuil de rentabilité، وغادي نلقى هي 0.3. Bien sûr, puisque هو c'est un taux, je vais le multiplier par 100، غادي نلقى 30%. Donc le taux de marge sur coût variable هو 30. La deuxième question هي remplir le tableau d'exploitation différentiel. Donc la forme ديالو هي هذه: كيبدا ب chiffre d'affaires، كنقص منه ال coût variable كيعطيني la marge sur coût variable، كنقص ال coût fixe كيعطيني ال résultat courant. Donc الاولى ناقص الثانيه كتساوي الثالثه، الثالثه ناقص الرابعه كتساوي الخامسه. Donc اول حاجه، ردوا معايا البال في هذا الطابلو، حاولوا تعمروه بالمعطيات اللي عندكم. Donc le chiffre d'affaires هو الاول، عندي 6 المليون و800 الف، eh bien ندير pourcentage حداها هو 100%. ديما le chiffre d'affaires كيكون حداه ال pourcentage ديال 100%. علاش؟ حيت هو اللي كيتفرق sous forme ديال coût variable و ديال la marge sur coût variable. Donc les pourcentages فين غادي يكونوا عندي؟ غادي يكونوا عندي في ال coût variable وفي la marge sur coût variable. ال coût fixe وال résultat courant ما كاينش فيهم ال pourcentage. Très bien، عندي 30% اللي حسبت في la question الاولى، عندي les coûts fixes اللي هما 96000. Donc هادو هما المعطيات اللي عندي. Très bien، donc puisque 100% كتفرق على ال coût variable و la marge sur coût variable، donc le taux ديال ال coût variable غادي يكون هو 70%. شنو كتعني؟ كتعني بلا chiffre d'affaires ديالي مشات منه 70% لل coût variable اللي qui varie avec l'activité d'exploitation de l'entreprise. Donc كيبقى عندي la marge sur coût variable اللي هو 30%. Donc شنو غادي ندير هنايا؟ غادي نمشي، puisque هادي 100%، يعني 70% فيها هي، je vais multiplier هذاك 6 المليون. Donc انا كنحاول نخدم بال calculatrice باش تكونوا حتى نهار الامتحان الوطني، puisque كتخدموا غير بها، ما غتخدموش ب Excel، يعني نعطيكم plus de réalité و plus de pratique في les vidéos ديالي. Très bien، donc غادي ندير 6 المليون و 800 الف multiplié par 70 مقسومه على 100 اللي هو ال pourcentage، donc égal 400، 4 المليون و 760 الف. نكتبها هنايا 4 المليون و 760 الف. Eh bien، donc ندوز دابا la marge sur coût variable. La marge sur coût variable عندي جوج ديال الطرق: soit ندير 6 المليون و 800 ناقص 4 المليون و 760، soit ندير 6 المليون و 800 الف fois 30%. داكشي باش قلت لكم قد ما عرفتوا بزاف ديال العلاقات قد ما كتكونوا plus flexibles و plus غتلقاو الحل. Donc شنو غادي ندير؟ Alors غادي ندير 6 المليون و 800 الف multiplié par 30 sur 100. Donc هذه égale 2 millions 40 000. 2 millions 40 000. نشوف la méthode الثانية. Alors la méthode الثانية هي ندير 6 المليون و 800 ألف ناقص 4 المليون و 760 ألف، غادي تعطيني 2 المليون و 40 ألف. Donc دابا شنو اللي بقى ليا؟ بقات ليا غير ال résultat courant. شنو غادي ندير؟ قلنا هي la marge sur coût variable moins le coût fixe. Voilà، طبقاتها هي العلاقه. Donc ها هي عندي déjà في ال calculatrice. Donc غادي ندير ناقص 6 960 الف، سمحوا لي، 960 الف، voilà. هنايا باش كتعطيني 1,080,000. Donc هنايا خاصني نزيد zéro, voilà. Donc هذه هي طابلو ديال l'exploitation différentielle. سالينا، ندوزو دابا la question الثالثه اللي هي calculer le point mort ولا calculer la date de réalisation du seuil de rentabilité. Donc شنو هي هاد la date? C'est la date à partir duquel on commence à réaliser des bénéfices. C'est la même notion que le seuil de rentabilité ولكن en termes de date, ماشي en termes de dirham. Chiffre d'affaires, le seuil de rentabilité هو بالدرهم، ولكن la date, c'est ب les mois ou ب les jours. Donc الا مشيت انا ترياليزيت le 1 mars, j'ai réalisé le seuil de rentabilité, c'est-à-dire ديك 3 mois كامله كنت كنبيع غير باش نخلص le coût variable ديالي و les coûts fixes ديالي. يعني à partir من هذيك la date، من le 1 3 حتى le 31 12، غادي نكون هذاك كامله une période de gain. يعني seuil de rentabilité, je l'ai réalisé في le 1 مارس. فوق le 1 مارس، هذاك الشيء كامل اللي جا راه غير رباح. علاش؟ حيت في le 1 مارس كنت خلصت بالمبيعات اللي درت le coût variable et le coût fixe. Donc هاد la date de réalisation قد ما كانت pour une entreprise، قد ما كانت قريبه le 1 1 قد ما راه مزيان، وقد ما كانت بعيده على le 31 12 قد ما راه مزيان. علاش؟ حيت كتبقى la marge من ديك la date حتى le 31 12، قد ما كانت كبيره قد ما راه هذيك c'est une période de gain بالنسبه l'entreprise. Très bien. واحد la remarque بغيت نديرها، هاد les vidéos هادو qui concernent le tableau d'exploitation différentielle راه ils sont valables pour les sciences économiques, pour les sciences de la gestion comptable ou pour les bacs professionnels comptabilité. Donc, pour les bacs professionnels comptabilité, راه كتسمى عندكم direct costing ولا كتسمى les coûts partiels. C'est un chapitre عندكم في la matière comptabilité analytique. Très bien. Je continue. Donc كما قلت لكم، بالنسبه لهذا l'exercice راه اهم حاجه هي العلاقات يكونوا محفوظين. Donc la date de réalisation, c'est ça, la méthode ديالها هي هذه: seuil de rentabilité fois 12 sur le chiffre d'affaires. في description غادي تلقاو ال correction ديال هاد l'exercice، غادي تلقاو ال cours، يعني كاع les relations اللي ممكن تحتاجوهم. Donc غير قراو، ركزوا و ayez de bonnes notes ان شاء الله في الامتحان باش تفرحوني معاكم. Alors, le seuil de rentabilité fois 12 sur le chiffre d'affaires، كنطبقها في ال calculatrice ديالي. Donc seuil de rentabilité هو 3 millions 200 000 fois هاد fois 12. هادي ردوا ليها البال، راه ممكن تبدل الا عطاوني. انا غادي نرجع لديك la phrase اللي هضرت عليها في الاول د la vidéo: les ventes sont supposées régulières sur toute l'année. Donc الا قالوا لي sur toute l'année، كنخدم ب 12، يعني les ventes راه l'entreprise ما عندهاش congé، يعني كتخدم العام كامل. Donc هنا ممكن نخدم ال point mort ب 12، ولكن الا قالوا لي راه كيكون un arrêt ديال un mois ولا 2 mois، راه كان الا كان arrêt ديال un mois كنخدم ب 11، كان arrêt ديال 2 mois كنخدم ب 10, et cetera. Donc امتى كندير 12؟ الا قالوا لي هاد les ventes sont supposées régulières sur toute l'année. Donc je vais multiplier par 12 égale sur le chiffre d'affaires اللي هو 6 مليون و 800 ألف égale هي 5.64. شنو كتعني هاد 5.64؟ هاد 5 هادي كتعني 5 mois. 0.64، انا نوريكم كيفاش تتعاملوا معاها. Donc كتشدوا 0.64 multiplié par 30 باش تلقاو les jours. Donc شحال خرج ليا؟ هي 19.2, c'est-à-dire 19 jours. يعني انا j'ai réalisé le seuil de rentabilité فاش؟ في 19، في 5 mois et 19 jours. شنو كيعني هذا؟ كيعني بلا 5 mois دازو كاملين، c'est-à-dire انا دخلت لعند le mois de juin و 19 jours كامله دازت، يعني انايا في le 20 جوان. يعني انا في le 20 juin, je vais commencer à réaliser des bénéfices. يعني من le 1 1 حتى le 20 جوان ما غير كنخلص le coût variable و le coût fixe. من le 20 جوان الفوق je réalise des bénéfices, l'entreprise, elle réalise des bénéfices. Donc واحد l'astuce هنايا، الا خرجت لكم 5 mois, par exemple هنايا خرجت لنا 5 mois 19. jours. ديما زيدوا شهر، يعني غادي يكون le mois 6، وزيدوا نهار، غادي يكون le 20. Donc le 20 juin هي la date de réalisation du seuil de rentabilité, appelé aussi le point. دابا pour la dernière question اللي هي calculer l'indice de sécurité. العلاقه ديال l'indice de sécurité هي هذه. Donc هي la marge de sécurité اللي هي ال chiffre d'affaires moins seuil de rentabilité. علاش درت لكم هنا la marge sécurité؟ حيت بعض المرات كيطلبوا منكم la marge وماشي l'indice. Donc l'indice خصو يخرج بال pourcentage, la marge, c'est en dirham. Donc la marge sécurité اللي هي chiffre d'affaires moins seuil de rentabilité sur chiffre d'affaires. شنو هو هاد l'indice sécurité؟ L'indice sécurité هي l'entreprise بشحال بعيده على هذيك la zone dangereuse ديال la perte. قلنا بلي ال seuil de rentabilité هو le chiffre d'affaires qui ne réalise ni gain ni perte, c'est-à-dire تحت le seuil de rentabilité عندنا perte، فوق seuil de rentabilité عندنا un gain. Donc le chiffre d'affaires ديالنا قد ما كان بعيد على le seuil de rentabilité قد ما مزيان. Donc l'indice de sécurité كيعبر لينا، كما كنقولوا دابا marge sécurité، كنقولوا بالعربيه مسافه الامان. Donc بشحال حنا بعاد على هذاك seuil de rentabilité اللي هو تحتو كاينه la zone dangereuse ديال la perte. نطبقوا العلاقه ديالنا. La marge sécurité هي chiffre d'affaires moins seuil de rentabilité. Chiffre d'affaires 6 المليون و 800 الف moins le seuil de rentabilité اللي هو 3 المليون و 200 الف égale، هذه هي la marge sécurité. هنا غادي نقسمها على chiffre d'affaires باش نلقى l'indice de sécurité. Donc غادي يعطيني هو 0.52. Donc je multiplie هادشي par 100 باش يعطيني، c'est un indice، خصو يكون بال pourcentage. Donc غادي تعطيني 52.94%. Donc نحيد هاد الفاصله، ناخذ غير جوج. Donc 52.94% شنو كتعني؟ كتعني بلا انا بعيد، انا je peux diminuer، هيا l'entreprise peut baisser son chiffre d'affaires de 52,94 sans subir de perte, ou l'entreprise peut baisser son chiffre d'affaires de 52,94 sans compromettre sa rentabilité. يعني بالعربيه هي l'entreprise تقدر ال chiffre d'affaires ديالها يهبط ب 52.94% يلاه كنوصلوا لعند ال seuil de rentabilité، ما كنهبطوش la zone dangereuse. Donc هنايا كنكون ساليت l'exercice ديالي اللي هو correction ديال l'ordinaire 2012, précisément la partie ديال tableau d'exploitation différentiel. Donc je vous souhaite bon courage، الله يسر الامور، ان شاء الله الامتحان ديالنا غادي نجيبو de bonnes notes وغادي نفرحوا كاملين. Donc كما قلت لكم، في ال description غادي تلقاو la correction ديال هاد l'exercice، غتلقاو le cours ديال هاد la partie هادي، tableau d'exploitation différentiel. يلاه حتى الفيديو.